Кеһи аймах былыр-былыр гыттан, эстиң иейитин тапталын коһуян, ыллаан туойан келлэҕэ. Таптал бу олоҕо тутан турар модун күс. Хаға уруяатчыларын киргеттере суруяатчыларга иэйэр куттарын саҕар, кинилэр аяр тутар аартыктарын нарын кылын ыллатар, иэйилэрин жүрүһүтэр уузаларынан буолаллар. Кинилэр бар буоланнар, үгүс айымнялар айылланнар, сақан оротун дуухатын долгуттахтара. Онон билигинистин суруяатчылар сүрэхтерин аңардарын, уузаларын тугунан кэпсээни, уонна кинилэргэ анаабыт үелээх айымняларын. Платон Алексеевич ойунускай маҥнайгы таптала, эдэр сүрэҕин иейитэ сүөкүтчэ. Феокла Сокольникова этэ. Сүөкүтчэ арылыччы көрбүт сырдык харахтаах, маҥан төгүрүк сирейдээх, кэрэ дьүһүннээх, майгылаах maaныта эбит. Сүөкүтчэни кини убайдарын кытта былатын бииргэ улааппыта сайылыктара тохтобул алааска баара. Булатын кинилэргэ үгүстүк сылдьар эрээри сүөкүтчэни таһыттан эрэ кэрэхсии көрөрө үһү. Сайынын булатын бу тохтобулга бар томторго тахсан, маҥан былааттаах сүөкүтчэ ынахтарын үүрэрин көрөр буолар эбит. Улаатан баран үөрэҕиттэн дойдутугар сайылыы тиийдэҕинэ сүөкүтчэлиин анаан көрсөн өр сэһэргэһэр кэпсэтэр үһү. Ойунускай холбоһуохха дирин сүөкүтчэтэ ырыахпын, үөрэхпин да бүтэрэ иликпин диэн буолуммат эбит. Тыһынча тоҕо сүүс сүрбэ биир сыллаахха алтынньыга Платон Алексеевич чурапчыга командировкаҕа тахса сылдьан, сүөкүтчэтин көрсөн доҕорбор сүөкүтчэҕэ диэн тапталлааҕын суруйан коһойбут коһооно күн бүгүнүгэр диэри бу кыыһы дьахтары коһуйан суруллубут бастыҥтаҥ бастыҥ айымньынан буолар. Истиэҕиҥ норуо тырыһыта эдьиий марыына толоруутун. Кылбарар кынаттак кыталыктан ордук тырымныр чычагым тыкарар далбарым сүрэгин сөбүлүр сүөкүтчэ доғорум. Түрнäги қалланым телэнэк кымнара күлүннүр курдук күлдүкүлэр бичик хаста карактар күн кайганым сугуйдум. Сардагалак күлүм сарга тооньюр соборой ярдогун соокур санатым олактактайдуар ордугу бобатым. Тыһынча тоҕо сүүс сүрбэк икки сыл саҥатыгар кинилэр холбоһон ыал буолуу дьолуун үөрүүтүн билбиттэрэ. Ол эрээри өр сылларга эмэн сиир сэлли кыарыыта арахсыбатаҕа. Былатын эрдьэттэн кымыс оҥотторон, кымыс иһэрдэн эмтэтэн кыһаны сытаабыта да табыллыбатаҕа. Оҕолоноору кымыттара эмиэ табыллыбатаҕа. Онтон Москваҕа сүөкүтчэни эмтэтэ илдьэниһэн аара тимир суолугар Красноярскай крайга тыһынча тоҕо сүүс сүрбэ үс сыллаахха отыйын 14 күнүгэр Ишим уонна Тюмень иккардыларыгар сырдыктыына бастыбыта. Онон кинилэр бииргэ балтара асылы кыайбат кэмҥэ олорбуттар эбит. Былатын ойуунускай доҕорбор хүүкүччэҕэ. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук тырымныр чыычаагым тыкаарар далбарым хүрэгим хөбүлүүр хүүкүччэ
доғором. Түүннәғі қалланым төлөннәқ мичәрә күлімнүрін күрдік. Күнді күлер мичік қаста қарақтаргын қайғаным сұгойдым. Хардаңалақ күнім хағарға тоңнур, хубуруяр долгун хуоққын ханамын, олықтақ дөйді бар ордугу бұлбатым. Тәрбәлжиен көстер тәтәрәқ тиріңін, келбер қалланым киренерер күнін кығар хырдығыттан күтчірға көрбетім. Том-тойор, метойор, толору түйестерің долгуярын көрін. Дорғаннақ алғыным жәргенігер ақтым, тәңнәғі білбетім. Доғойон тұраңын долгуя қамырғын туналыяр кубам тунарар байғалым, ұжырдақ балығар, ұстарығар, урдум. Үс сыл болан баран Платон Алексеевич иккиһин кэргэннэммит. Тыһынча 906 сыллааққа күһүөрү сайын Якутскайттан чыркыаққа жен отдел үлэтинтерие мааны таңастаах саптаах жақтар тахсыбыта. Кенини Таня диэн аттылыра. Ити биремеға ойунускай туруор бахылжара. Сотору булатын унна Таня колбаспыттара. Платон Алексеевич поэт дуһалаах киһи кырасыыбай дьахтарга сүрэҕин туттарара өйдөнөр. Ол да боллар кини маҥнайга тапталын, сүүкүччэтин үйэтигэр умнубатах. Ону маннык ахтыы керэһэлиир. Иккис кэргэнин сүүкүччэҕэ майгынныырын иһин ыллым диэн табаарыстарыгар кэпсиир сурахтааҕа. Татьяна Дмитриевна Александрова меҥэ хаҥалас нөөрүктэйититтэн төрүттээх, аатырбыт кыһыл бартыһаҥҥа Георгий Осипович Петровка Каласкыга кэргэн тахса сылдьыбыт. Дьахтар эбит. Кини ойунскайы кытта олоҕо эмми уһаабатах. Оҕолонон баран оҕотун кытта иккиэн тыһынча 930 сыл сайыныгар утуу субуу өлбүттэр. Платон Алексеевич кинеха анаан туналҕаннаах ньуурдаах туйаарма куо диэн олоҥхотун аныр. Ол олоҥхо иннигэр кини суруйбута. Таптыыр ытыгылыыр доҕорум Татьяна Ойунускай аатыгар тыл кэриэһэ тыыннаах буолуоҕа Ойунускай диэн хуруйбута. Бу олоҥхо тыһынча 900 сыллааққа театр сыаныгар турбута. Платон Алексеевич Ойунускай үһүс кэргэнэ чурапчаттан төрүттээх үгэһит суруйааччы күн дирибинэ чуга саймаҕа Акулина Николаевна Борисова болар. Кини Ойунускайттан 13 сыл балыс этэ. Акулина Николаевна кэргэниттэн рахсан үөрэххэ саҥа-олоххо тардыһын куоракка кирбит, уонна таайа күн дирибинэ олорор дьиэтигэр түспүт. Оччолорго күн дирибинэ Ойунускайдыын жукаах олорора. Ол курдук Акулина Николаевна биир дьиэҕэ олорон Ойунускайдыын общественный үлэҕэ алтыһар болбуттар. Оччолорго Акулина Николаевна биэссэр үөрэҕэр үөрэнэрэ. Саастаах, киэҥник биллэр көстөр улахан үлэһит киһиттэн төһө долуннар эдэр кыыс таптаабыт, иэйбит, поэт дуһалаах киһиттэн мүччү көтөр кыыҕа суох болбут. Акулина Николаевна бэйэтин ахтыытыгар суруйар. Миигин кытта холбоспут бириэмэтигэр артыаллаах ааныкчаан диэн хоһоону суруйбута. Бу хоһоон геройын маҥнайга аата өкүүчэ диэн этэ. Миигиттэн ураты ким баҕарар диэн аатта диэн айдааны тардыбытым. Онон хоһоон геройы ааныкчаан болбута. Ол хоһооҥо маннык тыллар бааллара. Обуйу куостара убайар оруоса, хараҕын уоттара хамсатар доруоса. Ити тыллартан ордук кыбыстары. Ойунускайга керген сүктен хайы үйө хоһооҥо коһуллубут диэхтэрэ дии саныырым, койукка редакциятыгар бу хоһоону ордук дириҥэтэн, артыаллары уруйдааҥ диэн ааттаабыт этэ. Акулина Николаевна Ойунускайттан икки кыыс оҕолунар, Саргылаана уонна Сардаана, уонна бэйэтин кыыһа Мария, онон үс кыстаммыттара. Кинилэр олус эйэлээхтик наһаа тапсан олорбуттара.
Бу уаттаах бакаалы диэн кухонун тыһынчы 936 сыллаакка саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр саҥа дьылы саҥа төрөөбүт кыыһы тапталлаах кэргэнигэр махталын уруйдаан айхаллаан суруйбута. Онон Платон Алексеевич Ойунускай олоҕор көрсүбүт үс таптала кини төрөннөөхтүк айарыгар иэйэр куту иҥирбиттэрэ илбис тылы этиттербиттэрэ. Ох, галдебаппын. Чыдағарым, эн барағын, бейгені күтті саға жылылан баран бар. Астолтардылан тұрар белем. Саңа жылатыр, саңа күс жылыр. Буыттақ бакалы, бұтелін тапталы, кытығы қымхен, кытығы бакүшен, қапытал алчанын, қара күс кайттырын, үрін күн анныгыр, үрттік жалатыр, үш сақа өскөгі, үйнеге үртөге, көк туйкун сиреми, бұш сире таптыбын, күл тир жереми, бұ күні ұллыбын, үш сақа түрегер, өрілек күнігер, мен рымылланы, мен атым аттыны, саңа жыл атыр, саңа күн жолғыр, бұ аттақ бакалы, бұттын тапталы, катағы қамихен, катағы үкішен, ұжор бұтуғыға, ұрыйду тұруға, керес кәм кәскілі, керек бәл үйелі, bir ölün sütüğe, bir ösken törüğe, kim küne taqsıbıt, kim keres qallar bıt, saz küküm bulvaqtaq, sarkılı durvaqtaq, bu attaq bakalı, bu tölüm taptalı, kötüyük qamihim, kötüyük öküşem. Кто в Якутии не знает имя Евдокии Константиновны Яковлевой? Евдокия Константиновна – муза анимпадиста Ивановича Сафронова Алампа. К сожалению, некоторые сведения из ее личной биографии стали известны в последние годы нового тысячелетия. Например, из архивных документов выявлено, что отца звали Константином Леонтьевичем, маму Екатериной Исаковной. У нее была сестра старшая Варвара, был старший брат Василий и младший брат Иннокентий. Из воспоминаний самой Евдокии Константиновны известно, что с 8-9 лет она жила в семье купца Калинкина. На этой фотографии вы видите ее со старшим братом Василием. В некоторых воспоминаниях есть упоминание о том, что Василий Константинович принимал участие в повстанчестве. Но он всю свою жизнь провел в Кангаласском руднике, был шахтером. Эта фотография, по всей видимости, сделана после войны. А на этой фотографии видим семью Калинкиных. И нетрудно представить, в какой среде росла и воспитывалась маленькая Евдокия. Сохранилось много фотографий, где Евдокия снята с подругами. В основном это первые артистки Национального театра. Есть несколько фотографий с мужем Салампа. Например, 28 апреля 1913 года, в день бракосочетания, они сняты. И в тот же день они сняты и на другой фотографии, на скамейке, она тоже общеизвестна. А на этой фотографии среди якутской молодежи мы видим чету Сафроновых, молодых совсем. По всей видимости, они собрались на заимке Спиридоновых, у которого служил анимпадист Иванович. Ну и, как я уже сказала, есть несколько фотографий вот на театральной секции. И везде мы видим Евдокию красивую, статную,
очень нарядную. На этой фотографии Евдокия совершенно другая, но пишут, что она снялась на Булуне, а на Булуне произошла трагедия, когда она потеряла ребенка и надежду стать матерью. После этого она очень долго болела. В 1925 году она выехала из Якутска в центр вместе с анимпадистом Ивановичем, чтобы подлечиться. Из биографии анимпадиста Ивановича известно, что он выехал в центр, чтобы участвовать на торжествах, посвященных юбилею Академии наук, и он тогда, и чтобы участвовать на тюркологическом съезде. Это тоже общеизвестная фотография, и она связана с жизнью 3 человек, как анимпадиста Ивановича, Евдокии Константиновны и Степана Филипповича. Именно когда они были в Москве, Евдокия Константиновна, как пишут, познакомилась с Степаном Филипповичем. На самом деле они, должно быть, были знакомы еще раньше, поскольку Степан Филиппович был ближайшим другом, сокурсником как Максима Кировича Амосова, так и Платона Алексеевича Аюнского. Сафроновы развелись, и Евдокия Константиновна вышла замуж за Степана Филипповича Гоголева, и за это многие и тогда, и сейчас осуждают. Но сам Алампа просил, чтобы ее не осуждали в те годы, и даже есть воспоминания, в котором рассказывается, что он сам ее повез Степану Филипповичу с вещами и попросил никогда ее не обижать. Это в годы войны. Здесь мы видим совершенно другую Евдокию Константиновну. Она как-то резко постарела. Вместе с ней на первом ряду сидят Анна Егорова, Екатерина Захарова. По воспоминаниям Анны Ивановны, Евдокия Константиновна очень поддерживала, опекала талантливых молодых артистов театра, очень хорошо к ним относилась. И в годы войны в личной жизни Евдокии Константиновны произошла тоже трагедия, связанная с родным племянником. Он на войне пропал без вести, и только недавно, совсем недавно, потомки Василия Константиновича узнали, что он в Белоруссии попал в плен в 1943 году и в 1945 году погиб в плену. А до того, как он попал в плен, был награжден 2 медалями. Ну, как относились к семье, у которого кто-то пропал без вести, это в годы войны, всем известно. И должно быть, вот эта трагедия в семье брата коснулась и ее, поскольку она очень любила детей, и родных племянников, и детей друзей. Евдокия Константиновна до конца жизни оставалась такой же красивой, статной, элегантно одетой. И мало кто вспоминает о том, что она в 1938 году была арестована и 8 месяцев провела в тюрьме. Сохранились приказы, как ее увольняли, когда ее арестовывали. И есть приказы после ее освобождения, когда они хотели восстановить ее на работу.
таким образом она пережила много страданий в своей жизни. Это к таким страданиям, конечно, относилось и развод Салампа, и потеря двух мужей, о которых она на склоне лет и друзьям рассказывала с теплотой, с тоской. И как просил сам Алампа, давайте не будем осуждать ее, давайте просто будем восхищаться этой красивой женщиной. Такой она не имела образования, но тем не менее на любых вечерах, званых ужинах, что в Якутске, что в Москве, она всегда была очень заметной. И как по одежде, как по поведению. И действительно, только такая девушка, как Евдокия Яковлева, и такая женщина, как Евдокия Константиновна, могла стать музой Алампа. И поэтому до сих пор любима песня, посвященная нашим Алампа ей. Саха-СССР народный поэта Владимир Михайлович Новиков күннүк урастырып тапталлах кергене ырытын ымыта Надежда Гаврилевна Иванова меңе хаңластан түріттәк. Ан бастан күннүк урастырып онағыз састағыр, меңе хаңлас жүйетігер алты хастақ кыра Надя кыһы көрбіт. Онна хантан біле сірейей бұ кыз кені анала болуғын. Тығынчы 935 сыллаққа Уһун үйеләк, дирин эйләк ырас таптал сағаламмыта. Отчылырга Надя Иванова өссө сколаға үйеренеребит. Бидде поэт ер улларын кыттал борга тұры көрсөн баран сүрақ біріктар бұтым. Онна концерттерге кені өрі кәлен көрі оларорын биллақпені олыз долгиерім ден ақтар. Күннік урастырып кәргенігер Надежда Гаврилевнаға олыс истин амарақ саяға сығыннаға. Сүрдәғ айлаға биттер. Жақтар таңаралаға болуң. Мен жақтар таңаралаға болан кейі күрдік сыл жабын дейрі Владимир Михайлович. Күннік урастырып кәргенігер Надеждаға набыт әймелері олыс әлбәқтер. 19 строка, санатым, таптал кейі рыта, келда, кергеммер Надяға. Кергеммер Надяға. Доғыруам, ән бар болаңын, мен ғыл болан олырабын. Меқі соғу ән болаңын, итағаспин толырағын. Верақтақ жоннор ұяллар, үй күн отынан сырдырын, тапсар сүрақтар таяллар, таптал олағыл кымнырын. Үйе чеппере өйіхін, үксі көрді біт, білді біт. Мәлжі әренсен өйдіхін, біхі етенге кәлі біт. Ирабыт сырдық сұлыға, аны да күлімні тұрдын. Олақпыт жолғы жылға, өрүтін, өрүләқ болын. Надежда Гаврилевна маннык дирин ырас ейini бәләқтәппет, жоллақ далбар қотын. Поэт оны учутал тапталларын сүрәқтерін, ити ханрыгар бөбейден үйелерін тоқары илде сылжы біттіра, ағатчыға үтіе қолы бұр болалар.